Góðan daginn áhorfendur og velkomin með okkur á Sport TV hérna með keiluna. Við ætlum að sýna ykkur frá úrslit í RIG-mótinu svo kallar frá Reykjavík International og það eru 10 í úrslit sem eru núna og formatið að þannig eða hvernig við spilum þetta. Það eru spilaðir 2 leikir og 2 neðstu eftir það detta út og svo koll á kolli þar til að 2 verða eftir spilandir úrslita og sigurvegarinn verður RIG-meistari 2016. En ég kem nánar inn í þá eftir þegar fyrir svona nær dregur og við veitum svona hvernig landið liggur en ég ætla að segja ykkur eftir smá stund hverjir það eru sem eru í úrslitum og hvaða stig þeir eru með. Efst er frá Danmörku Rikke Abo, hún er með 1456 og í öðru sæti er eiginmaðurinn hennar Jesper Abo frá Danmörku með 1451. Í þriðja sæti Gústaf Smári Björnsson með 1402. Í fjórða sæti Þorleifur Hreiðarsson með 1390. Í fimmta sæti er Fredrik Aagaard líka frá Danmörku með 1388. Þetta eru þeir 5 efstu en þau halda stíðanum sínum þannig að hver leikur skiptir gríðarlega miklu máli núna. Og ein lítil mistök, einn lágur leikur getur bara þýtt að þeir komandi á ekki séns. En þetta er svolítið skemmtilegt format því að það þarf að berjast það að reyna þessi sem eru neðstir sem eru í 9. og 10. er semst í 10. er Daníeta Þórsdóttir með 1340 og í 9. er Hafþór Haraldsson með 1360. Þannig að það er mjög stutt í 10. og upp í 3. Þannig að það er aðeins lengra upp í Rikke og Jesper, þeir eru með 1450. Þannig að svo gef ég ykkur útskýringar svona þegar nær dregur. En mér sýnist öllu að allt sé að verða tilbúið og við væntanlega förum að byrja innan svona 2 mínútna. Þannig að ég kem eftir smá. Sæl aftur. Eins og við sjáum núna þá er 10 mínútna upphitun vegna þess að það var borin á ný olía núna rétt áðan og þá fá þeir svona tíma til þess að aðeins að skoða hvernig olían liggur eða jafnvel að búa sér til línu, reyna eitthvað, gera eitthvað til þess að finna út svona hvernig best er að spila þessa leiki. En við sjáum það
Á 3-4 spila Hafþór Harðarsson og Steinþór Geirdal. Á 5-6 eru Stefán Klassen og Daníela Þórisdóttir. Á 7-8 er Friðrik Óðagótt og Þorleifur Jón Hreiðarsson. Á 9-10 eru Andrés Páll Júlíusson og Gústaf Smári Björnsson. Og á brautum 11 og 12 eru Jesper Abo og Riku Holm Abo. Og en það reyndar þau eru ekkert að keppa við hvort annað, heldur bara skora hæðst og láta pinnana hlaðast á sig. Og við skulum halda áfram, við skulum sjá, er Steinþór í mynd. Ég sé að þeir eru að svona kasta, þeir eru svona að tjekka á boltanum og tjekka hvaða kúlur er það að nota. Ég kem aftur þetta smá. Þarna sáum við Stefán Klassen kasta fínu bolta. Hafþór með fínt, þannig þeir eru aðeins svona farnir að venjast brautunum aðeins. Eins og við segjum, þeir eru kannski farnir að reyna að búa sér til línu. En þetta format byrjuði á í fyrra og virkaði bara ljómandi vel og við ákveðum að halda þessu áfram því að svo settum við léttari olíuburð á til þess að fá hátt skor, því að það er náttúrulega í þessari íþrótt er hægt að stjórna því svolítið svona hvert maður er með hátt skor eða lágt skor, það fer eftir hvernig olíuburður er settur á. En við ákveðum að fá hátt skor, ég vona að við fáum 300 í beinni og það væri virkilega skemmtilegt. En það er ennþá einhverjar 5 mínútur eftir af upphitun, þannig að ég kem eftir örskamma stund.
Með Sonax glansþvottalegi verður bíllinn þinn glansandi hreinn. Sonax. Sæl verið aftur. Nú fer þetta að byrja. 2 leikir. Og hérna... Og... Spinnandi fylgja allan tíman, þannig að ef einhver spilar háan leik, þá græðar náttúrulega því að það heldur bara áfram að fara inn. En ég ætla að segja ykkur aftur hverjir eru hvar. Á brautum 3 og 4 eru Hafþór Harðarson og Steinþór Geirdal. Á brautum 5 og 6 er Stefán Klassen sem byrjaði hérna á Fellu og Dagný Edda Þórisdóttir. Á brautum 7 og 8 er Fredrik Ågård frá Danmörku og Þorleifur Jón Hreiðarsson. Á brautum 9 og 10 eru Andrés Páll Júlíusson og Gústaf Smári Björnsson og á brautum 11 og 12 eru hjónin Jesper og Rikke Holm Aabo frá Danmörku. Og þetta er sem byrja Hafþór byrja á Fellu, Dagný með Fellu, Stefán með Fellu og Steinþór með Fellu. Þannig að á brautum 3 til 6 eru allir með Fellu. Og ég sé á 7 og 8 er Fredrik að gera sig kláran og hérna Andrés á 9 fékk Fellu. Þetta er mikið fellur, þetta er hátt skor og þetta er skemmtilegt að því veitum til að hérna, fólk skorar hátt og þá er gaman í keilu. Það er ekkert gaman að vera lélugur. Það er gaman að vera góður og þau eru þessu gildi. Það erum við að reyna að hafa gaman að þessu. Og Hafþór með gott og fékk Fellu. Þannig að þetta var gott kast í honum. Hann þarf að vinna svolítið upp, hann í 9. sæti og þarf nauðsynlega að skora hátt eins og Dagný með Fellu. Hérna braut 5. Þau verða bara að gjöra svo vel að henda í góðan leik. Þegar samt er mjög lítill munur á milli. Það er 4. sætið 1400 og 10. sætið 1350 þannig að það er ekki mikill munur.
En þetta tekur fljótar sérstaklega, sko, það er fljótt þegar menn fella mikið. Þannig að svo við Stefán Glassin, þetta gott dæmi, hann lagði á stað, en eitthvað truflaði hann í höfðinu og þá bara hætti hann við og kom tilbaka og staðið fyrir að halda áfram að kasta illa og segja svo við sjálfum sig, hverju stoppaði ég ekki? Og oft hefur maður sagt það. Þannig þetta, fínt bolti, fínt skot og 8. Og 8 stóð eftir. Steinþór Geirdal með feikju. Þannig að ef við sjáum ég sé að bara 7 bíluð aðeins, þannig að við þurfum ekkert að vera að lýsa því neitt mikið. En á 9 og 10 þetta er allt í róðum til að býði aðeins þar. Stefán með 3. skotið sitt vel út og aðeins of mikið. Þannig að boltinn kom ekki tilbaka. En svo sjáum við Hafþór hérna á braut 3. Hann er að búa sig undir að kasta. Dagný þetta var með feikju. Það verður bara að raða saman fellum núna í þessum leik. Það verður að éta sig upp. Hafþór er mikil undirbúningur hann, mann kemur niður aftur, það er eitthvað sem hann er ekki alveg sáttur við. Og Stefán tekur leifina sína, þeir sáu hvað hann gerði núna. Hann gerði eiginlega sama bara og ef hann er að kasta upp á boltanum. Hann bara setta hann út og leta hann svo koma heim í rólegheitum. Hafþór á braut 3 og fellu. Hafþór komið 3. Þannig við skulum fara yfir á 7 og 8 og 9 og 10. Ég sé að Þorleifur fekk fellu á hann á 7, á 8 sig og ákasta núna á 7. Og Fredrik er með feikju og fellu. Andrés er með 3 fellur á braut 9. Og Gústaf Smári byrjaði á feikju og fekk svo fellu. Ég sé að Jesper í smá verðuleikum, hann fekk fellu í fyrsta ramma, svo opnaði hann og svo fekk hann fellu. Og Riki var með feikju og fellu og er að kasta núna. Og hún er á 11 og 12, við sjáum það ekki alveg, þannig að ég lýsi þessu fyrir ykkur bara, hún fekk fellu. If somebody is watching from Sweden or Denmark, I will talk to you in English because it's very difficult to talk both Swedish and Danish. Jesper and Riki did a very good tournament. They ended in the first and second after the qualify. Riki was 14.56 and Jesper with 14.50, and then Fredrik came in with 13.80 as I recall. But unfortunately Jolín Persson Planifors, who also was going to play, but she got sick, very sick, and she has been in a hotel for 2 days now. She started to play on Friday, very sick, and played 1400. After that, she couldn't do anymore. And she played 1400 in 6 games, sick. So she's phenomenal good. But unfortunately, she's at the hotel. Hopefully, she's watching us. So give my best to Jolín and hope that this illness will go away soon. En það gengur vel. Hafþór er með 4 fellur, Steinþór sett í 2 í röð, Stefán er með 2, Dagný er með 2. Þannig það er fullt að gerast hérna á brautum 3-6. Og ég sé að Þorleifur er með feikju og síðan 2 fellur. Og ég sé Fredrik og Þorleifur að gera núna og hann er með fellu, feikju, fellu. Gústaf Smári, feikja, 2 fellur. Andrés Páll, 3 fellur og feikja. Þannig að það er fullt í gangi. Hafþór hérna á brautu 3 og þessi var svolítið utalega en hann fór inn. Þannig að Hafþór með 50 felluna. Hafþór byrjaði mjög vel og verður eiginlega ef hann ætlar að vera með því hann er í 9. seti og þetta eru 2 leikir og það skor sem þeir skora núna bætist í það skor sem þeir höfðu. Þannig að það er eins gott að hann þarf alltaf að skora betur en hinnir ef hann ætlar að halda áfram. Öðru leiti þá er hann út, því hafa detta 2 út. Steinþór, feikja, fella, 3 fellur. Og við skulum sjá hvað Dagný gerir. Dagný með 2 fellur, feikju,
og 2 fellur pluss 3. felluna. Eins og ég segi, þetta er skemmtileg keila, það er fullt að gerast, fullt að fellum og og þannig á það að vera. Þannig á það að vera. Þannig að vonandi verður þetta svona áfram. Og á 7 og 8 þar er Þorleifur að kasta og hann fékk felli, þannig að Þorleifur eða Tjúli eins og ég kalla hann alltaf og ég ætla bara að kalla hann Tjúla. Tjúli er með fellu, feikju og 2 fellur. Fredrik sem er líka á 7 og 8 með honum er með feikju og 3 fellur. En Fredrik er gríðarlega skemmtilegur og góður keilari. Hann er núna á braut 7 og sem aðeins fylgjast með honum kasta. Þetta er mjög teknilegur, þetta er mjög skemmtilegur, hann er með flottan stíl og náttúrulega hann er heimsmeistari í tvímenning og í liðakeppninni og gríðarlega góður spilari. Og það er okkur heiður að hann kom hérna og spila á rigg. Ég hef unun að horfa á svona spilara sem að kasta svona, hann verðist ekkert hafa fyrir þessu og er mjög yfirvegaður. Ef við förum að þess að 3 og 4 þar var Hafþór að kasta, hann fikk glennu. Glenna þýðir það eru 2 keilur sem standa eftir og það er svona opið á milli þeirra. Þannig að hann þarf náttúrulega nauðsynlega að ná þessu. Steinþór kastar, lítur vel út og 10 stendur. Þannig að hann er með 9 þarna. Og við skulum sjá hvort að Hafþór sækir ekki þessa pinna. Hann verður að ná þessu því að það er dýrt að missa þannig að og þetta er ekkert svo rosalega erfið glenna, þetta er að fara á milli þeirra. Svona já, nákvæmlega. Þetta var skólabókardæmi hvernig á að taka þetta. Þannig að það er spennandi. Ég sé að Stefán er með 2 fellur feiki og svona með 4 fellur. Og á 6-unni hann er að byrja eftir að kasta núna í 8. rammanum. Þetta gengur hratt fyrir sig. Það er náttúrulega 1 á braut og gengur mjög hratt fyrir sig. Steinþór feikti og það er þegar svo verður þetta þægilegri fyrir mig að lýsa þegar það detta alltaf fleiri úr þá er færri sem ég þarf að lýsa. Það er Fredrik að braut 8. Já. Þannig að ef að Fredrik fellir út núna þá spilar hann 290. Þannig að þetta er hái leikir í gangi. Ég var að vonast þess og er enn að vonast þess að við fáum 300 leik. Við fáum hann ekki þessari umferð en vonandi fáum við 300 leik í beinni. Það er alltaf gaman þegar kemur 300 leikur, sérstaklega þegar við náum því í sjónvarpi að fá 300. Hafþór feldi fyrir ekki, hann fekk á hann glennunni og feldi núna og Dagný fær fellu svolítið laust í og við sáum það að pinnarnir þeir eiginlega hjálpuðu sér sjálfur. Og ég sé á 11 og 12 þar var Jesper með fellu og svo opnaði hann og svo hann kom með 5 fellur og Rikki var með feikju og 3 fellur. Þannig að það er allstaðar fullt að gerast. Þannig að hérna á braut 5 er Stefán að gera sér kláran og við sjáum það að Stefán kastar með 2 höndum. Hann er einn af fáum hérna á Íslandi sem kastar með 2 höndum en ég fullyrði að besti spilari í heimi er 2 handa sem heitir Jason Belmonte frá Ástralíu. Hann er besti keilari í heimi. Einnig er finnskur keilari Osku Palerma sem kastar líka 2 handa og gríðarlega góður. Þannig 2 handa virkar en það er kannski þarf töluvert mikla æfingu. Þetta Jason hafi byrjað 3 ára í keilu. Dagný feldi. Dagný er með fína leik í gangi. Stefán er með 279 leik í gangi ef hann fellir út.
Hafþór með 278 leiki í gangi ef hann fellir út. Þannig að Fredrik með 290 ef hann fellir út. Þetta náttúrulega, og allt þetta ef. Sem ekki eins og víst að takist. En ef það möguleiki þá alltaf möguleiki á því. Þetta var gríðarlega gáfulega sagt. En á 7 var það Fredrik og hann heldur bara áfram. Herru, við skulum setja hann á 6-una, þess að Stefán að kasta. Og setur hann. Þannig að Stefán að bara byrja þetta gríðarlega vel og eins og það eins og ég segði, sem að þarf nauðsynlega að vera og þarf að vera með. Því að sérstaklega þegar þetta er svona lítill munur á milli manna, að þá bara það leifir engin mistök og það leifir ekki neitt. Það bara, þú veist, það verður að fella alveg út í eitt. Hafþór með fellu og hann stefnir í 278, Stefán í 279, Fredrik í 290. Þetta eru svona stærstu leikirnir sem ég sé. Dagný stefnir í 268 sínist mér. Og svo fær hann í 8 pinna í forgjöf. Konur eru með 8 pinna í forgjöf. Hvort sem það þurfa það eða þurfa það ekki, þá er það bara með það. Margar þessar konur sem að spila í Evrópu, það er raskjala karlmennina bara án 8 pinna í forgjöf, þannig að þeir þurfa ofta ekki á þess að halda en þær eru með þetta. Og Stefán að kasta aftur, hann að koma í 10. raman. Einn í viðbót og þá stefnir þetta vel í 279 og það gerir það. Þetta stefnir í 279, hann komin þegar í 269 og 1 skot eftir. Já, ég átti vona háleikjum en ekki strax í fyrsta leik. En það er bara ekkert mikið stress í vanskapnum. Dagný sett hann. Þannig að Dagný stefnir í 268. Stefán í 279. Hafþór enn að stefna í 278. Þorleifur aðeins í smá basli. Hann byrjaði gríðarlega vel, síðan fekk hann 9 og miss og opnaði, svo fekk hann Glennu og opnaði, en fekk fellu aftur núna. Andrés á braut 9 með flottan bolta. En ég sé að á 11 að Rikke hefur haldið áfram, hún er komið með 5 fellur í röð. Dagný 268, flottur leikur. Hafþór feldi. Hún fór seint, þetta var virkilega, fór seint þarna 10 pinnin, hann fekk hjálp frá Keilu sem rann eftir brautinni og náði á. Steinþór tók Glennu sem var gríðarlega erfið. Þannig það er allt að gerast þetta. Og Stefán 279. Stefán 279. Dagný 268. Og ég sé að Fredrik á braut 7 fekk 9. Þannig að hann þarf að ná því, sem reyndar til 7. Ekkert svo flókin keila til að ná fyrir réttandarmann. Þorleifur er einhverju tómi basli. Og Hafþór fekk fellu fyrir á braut 4. Við sáum það þarna, hann fekk fellu. Hann stefnir ennþá í 278. Og þetta er gríðarlega spennandi. Steinþór á braut 3. Hann tók flotta Glennu. Hann hefði verið í tómum vandræðum ef hann hefði opnað þetta. Því að núna fekk hann bara 8, þannig að hann á mest séns á 216. Og á móti þessu skori sem er í gangi núna er það rosalega lítið. 216 er bara lítið þegar allir er að spila yfir 260. Þannig að
ef að Hafþór tekur einn enn þá étur hann 60 pinna af steina í einu leik. Jæja, 50 pinnar. Hann Hafþór fyrir 267. Þannig að þetta er rosalega nauðsynlegt að skora hátt. Brautum 7-8, Þorleifur felldi í 10. rammanum. Ég sé að Fredrik á möguleika 2.57 og hérna þannig að Hafþór tekur 10 pinna af Fredrik, tekur reyndar dálítið marga pinna af hérna Þorleifi. Þorleifur getur farið í 205 ef hann fellir út. Þá hérna og það er þá 50 pinnar sem að Hafþór tekur á honum. Það voru ekkert 50 pinnar uppi, þannig þetta er gríðarlega. Þetta er fljótt að breytast bara með einum leik. Og hann fær 9, þannig að hann fyrir 195. Og Hafþór 267, Dagný 268. Þau eru bæði fyrir aftan Djúla. Þannig þau eru bæði að taka á honum 70 pinna. Þetta er rosalega mikið sem að hverfur á einum leik fyrir Þorleif Jón Hreiðarsson. Já, hann er ekki sáttur. Og langt í frá, auðvitað hann ekki sáttur. Maður er búinn að spila frábæra keilu alla dagana. Og svo þegar hann mest á reynir þá kannski að því að hann er nú ekki rosalega vanur í að vera í þessu en staðið sér það vel að hann átti vel skilið að vera þarna inni. Ég segi að Gústaf Smári 177, hann búinn að spila frábæra keilu. Svo kemur væntanlega smá spenna, smá stress og það sem sagt aðeins skemmir aðeins fyrir. En þá sýnist mér allir vera búnir að spila þennan leik og ég ætla að fara að kíkja aðeins á stöðuna og kem eftir skammarstund. Með Sonax glansþvottalegi verður bíllinn þinn glansandi hreinn. Sonax. Nú ætla ég að labba aðeins hérna ég ætla aðeins að sjá hvernig staðan er. Ég ætti ekki að sé hana hérna í tölvunni. Núna er staðan þannig að efst er Rikki var með 255 og Jesper var með 211, Gústaf Smári 177, Þorleifur Jón Hreiðarsson 195, Fredrik Aargaard 258, Andrés Páll 213, Stefán Klassen 279, Steinþór 216, Hafþór 267 og Dagný 258. En Dagný fær 8 pinna, þannig hún er skráð með 266. En staðan hefur væntanlega eitthvað breyst. Hún er, ég sé að Rikki er með 17.23 og er náttúrulega efst, svo er Jesper með 16.74 og Stefán Klassen 16.67. Og 16.49 sé ég að Fredrik er með, sem er í þriðja. Síðan kemur Hafþór með 16.30. Þetta er gríðarlega jafnt ennþá og verður spennandi að sjá hvernig þetta heldur áfram. En ég kem aftur til smástund.
Já, þetta ætlar að vera mikið fjör alla leið, sýnist mér öllu. En ef við byrjum hérna aftur á 3 og 4, nú er Stefán Klassin og Rikki Óabó á 3 og 4. Stefán byrjar á feikju, Rikki á fellu. Á 5 og 6 er Fredrik Óabó, nei, það var ekki vera hérna, Fredrik Borgón. Það hérna, hann byrjar á feikju, Steinþór byrjar á feikju. En Steinn var að hendi í fellu og ef við förum á 7 og 8 þar er Dagný með 2 feikjur, Andrés Páll með fellu og feikju. Á 9 og 10 er Þorleifur með 3 fellur. Þetta sko ekki gefa þetta eftir, ætla ekki að fá annan svona leik, svona bíp leik eins og hann. Jesper með 2 glennur og svo fellir hann á 11 og 12 eru Hafþór og Gústaf Smári. Gústaf sýnist með verið með 3 fellur og Hafþór er með 2 fellur og 9. Þannig að hann þarf að feikja þessu. Og ég sé að Þorleifur hélt ekki áfram, hann tók bara 9, og Hafþór lokaði sínu. Þannig að förum aftur hérna niður á 3 til 6. Þar er Rikki að undirbúa sig fyrir kast. Og hún er líka skemmtilegur killari. Og hún fær fellu. Bara eins og að fá sér vasklas. Fredrik hérna á 6-unni, hann var aðeins of utalega, sá það boltinn kom aldrei allir inn. Eða ekki of utalega heldur, hérna skautaði of langt. Hann beygði allir inn. Svona léttur olíuburður er það að hérna, þegar hann fer í þurrkinn þá beygir hann mér skart inn. Þetta er svolítið nákvæmsvert, það þarf að spila þetta, þetta er ekki bara þessi létt, það þarf að spila þetta. Stefán hérna á 4, það er hérna virkilega vel gert hann. Eitthvað er nárin að angra hann sýnist mér og ég sýnist hann sé að taka hann að teigjur því að það er eitthvað angra hann því að þetta eru mikil átök á tveggjahandamönnum. Fredrik hann að taka þessa glennu, það er, já, það var ekki mikið vandamál þarna. Þeir fagna nú ekkert mikið ennþá sko. Núna er svona stresskeislanir það að hanga inni og ekki henda sér út á eftir fyrstu 2 leikina. En einhverjir yfirgefa svæðið. Rikki tók aðra. Hún ætlar að halda þessari forystu. Rikki var hérna, mér minnir það hafi verið 2013 sem hún vann. Hún hérna, þá komu þau hjón líka og Rikki gerði sér lítið fyrir að sigraði það og hérna það var ekkert voðalega flókið hann. Það er svona jafn einfalt á þetta. Steinþór hérna á 6, hann fékk 9, 10, hann stendur. Það er oft umhugsunarefni þegar menn kasta og þeirra kasta fínum boltum en 10, hún hreyfir sig ekki, hún er bara kjur. Og við sáum það að Stefán kastaði svolítið út, boltinn kom inn en það er svo mikill snúningur á boltanum hjá Stefán. Það kastaði með 2 mörundum að keilurnar í þessu tilfelli áttu ekki séns á að standa. Og Fredrik, það er eitthvað aðeins, sýnist mér að vera að sjá hann í þessum göstum undanfarið. Það er boltinn er ekki að gera nákvæmlega þessu enda, ekki sé það bara á andlitunum á honum að hann er bara hundfúll. Og ég hef alveg séð þess að gæja
reiðast í keilu og það ekki fögur sjón, skulle segja ykkur. Þeir verða brjálaðir. Þeir eiga til að grýta kúluna þegar ég hef sem mann brjóta kúluna sína. Hann hendi inn í gólfið og hún sprakk. Það bara vegna þess að það gekk illa. Þannig að það allstaðar sem menn eru svo uppfullir af orku og passion fyrir íþróttinni að þeir hendast í það að láta skapið hlaupa aðeins með sig. Freyrir tók sína, þannig ég ætla að kíkja aðeins niður og athuga stemninguna og kemur þetta smá. Herðu, við ætlum aðeins að taka rölti hérna niður og sjá að svona færa okkur hérna niður. Ég stend hérna við 7-10 og sjá Andrés tók fínan bolta og Andrés með feikju 2 fellur, 9 og fellu, 9 og feikju fellu. Dagný með 2 feikjur, 2 fellur og feikju. Og ef við förum á 9 og 10 það sé að Jesper með 2 glennur, síðan með fellu, feikju og glennu. Nei, Jesper ekkert í góðum málum hér. Þorleifur aftur á móti með 3 fellur, feikju og 3 fellur. 11 og 12 Hafþór með 2 fellur, feikju, 2 fellur, feikju og fellu. En Gústaf Smári með 6 fellur, 7 fellur. Þannig að ég ætla að staldra þess við hérna á braut 11 og 12. Og ég ætla að biðja myndatökumanninn að beina á 11 og 12. Þannig að Gústaf fer upp í 8. Ó, 7 alveg eins og ég segi bara Gústi var ekki nógu þungur til að hoppa hana niður. Ja, þetta var samt góð tilraun. Hann var komin þarna með 7 fellur í röð og setti svo stóð eftir 7. En þar skilur á milli 300 og 279. En þetta ennþá gríðarlega hátt spilað. Þetta verður ekki ljóst fyrir bara síðasta kasti hverju dett út. En svona þetta, sem betur fer. Tæni þetta hérna. 9. Og við skulum sjá hvað Þorleifur gerir. Og Andrés Páll er búinn að spila vel. Það að gera góða hluti. Þorleifur með 8 eftir gríðarleg vonbrigði. Hann var alveg viss það að þetta væri fella. Og hann var svo viss það að hann fagnaði henni áður kom en svo stóð bara eftir 1 pinni. Og þetta sem sagt það vel kastað að þessi pinni átti aldrei að standa. En við skulum sjá hvað Andrés Páll gerir. Hann með feikju, 2 fellur, feikju og 3 fellur. Vel gert. Vel gert hjá Andrési. Hann heldur áfram. Hann að spila fínt. Daníeta lokar sínu. Og Steinþór með feikju, 2 fellur, feikju, fellu og væntanlega feikju en Fredrik aftur á móti hálfgerðu basli. Já. Danirnir eitthvað smá basli. Anna fekk Fredrik fellu og Rikki ekki í neinu basli. Hún með fellu, feikju og 4 fellur. Þannig að Rikki ætlar sér að klára þetta. En þetta var svona smá yfirferð og yfirrið og skulum sjá hérna eftir smá.
Já, hérna sjáum við Rikka kasta. Új. Þannig að í þessu tilfelli segir maður takk fyrir að fá ekki Glennu. Það allt til að fá þessa leiði en kastið var ekki betra. Fredrik setti náttúrulega í aðra felli núna. Nú vonandi fer hann í gang fyrir sjálfan sig. En auðvitað vonum við að landin verði í 4 efstu sætunum en það er ekki líklegt því að mér sýnist að öllu Rikka ætla ekkert að gefa þetta eftir og hún stefnir bara í að vera hærri og hærri því að pinnarnir fylgja allan tíman, það er ekkert stoppað þegar ég sé fram í úrslitaleik. Steinþór hérna á 5. Já, þetta er skrítið. Þarna var fínt kast hjá honum allan tíman, keilurnar hoppuðu alls þar í kringum þetta en það gerðu bara ekki meira. Það skildu eina eftir og vildi ekki sjá hana. Á braut 7-8, Dani að klára feikuna og ég sé að Andrés Páll er að gera bara flotta keilu. Hann byrjaði á feikju, fór í 2 fellur og síðan feikju og svo er hann komið með 5 fellur. Og þetta stefnir bara ennþá í sama djöfulganginn. Og hérna, nú aftur á móti, sko, nú fara menn aðeins að spá. Nú eru 2-3 rammar eftir og þá kemur í ljós hvernig þetta endar. Af því að núna, já, eins og ég segi, nú fá menn ekki mikið meiri séns á að skora. Andrés Páll á 7 og hann fellir. Hann er í fínum málum. Hann er að fara í 2.69 sýnist mér. Þetta, eins og ég segi, þetta hjálpar rosalega. En á 5, Fredrik Ågård, hann er komið 3 í röð. Rikki er komið 169 7. ramma. Stefán Glassin á 3. Heldur laust í og gott aldrei séns í þetta. Steinþór 6. Já. Þetta var pottitt. Þetta var mjög pottitt. En nú skulum við fylgjast aðeins með 7-10 því að Andrés er að gera fína hluti. Dagný sko þarf að halda áfram. Dagný er að spila sig inn jafnvel með þessu. Hún er að fara 224 og 260 á þannig að það er gríðarlega öflugt. Það ætti að duginni inn hún ætti að duginni semst að halda áfram. En þetta er allt saman mjög tæft og það er enginn sem er neitt öruggur. Ég sé að Hafþór opnaði 10. ramman og fór í 225 sem er ekki gott í þessari baráttu. Andrés endar í 258 sýnist mér. Þannig að þegar það er svona tæft þá er rosalegt að missa stakan pinna. Steinþór neldan hann. Þetta aftur á móti var gott kast. Og þar sett hann 2 í röð. Þannig að Steini getur farið í 203 og 260. Fredrik aftur á móti fekk Glennu og getur farið mest í 200. Þannig að það er ekki gott. Það er ekki gott. Já, þetta er spennandi. Þetta er spennandi, skal ég segja ykkur. Þannig að það er ekki vitað ennþá. Hver er Stefán Senda? Hann tróð honum í vasann. Og Steini sett aðra. Þannig að Steini getur farið í 238. Það er betra heldur en 190. Þannig að en það er spurningin hvort það er of seint.
og Fredrik sett aðra. Þannig að Fredrik getur farið í 200 og þá fer hann í 18.56. Þannig að já, þetta er rosalega. 18.46. Og Steini fer þá í 18.32, en það er spurning hvort það sé nóg. Það er bara spurning það hvort það sé nóg. Og Fredrik, nei. Þetta er gríðarlega spennandi. Fredrik með 18.36. Steini með 18.32. Stefán hérna á fimmunni, hann er komin í 18.50. Rikki er komin í 19.50 og eftir ennþá að taka 2 skot til ramman. Hún er bara allt annar staðar. Steini, 18.32. Það er bara allt búið nema þetta. Það er spurningin sko, hvað er þetta leikur? Ég sá að Gústaf Smári spilaði gríðarlega vel. Það getur vel verið hann að spila sig inn á því. Og hérna, mér sýnist það alveg vera að benda á það að Steinþór og Fredrik séu úti. Sýnist það? Sýnist að það sé táknmáli sem ég var að sjá þarna. En ég er samt ekki viss að því. En ég ætla að fara niður og sjá stöðuna. Kem eftir örskamar sekundur. Herðu, já, þá skulum við sjá hvernig staðan verður og er. Mér sýnist á öllu að hérna, ég sé ekki alveg, ég þarf aðeins að sjá hérna hvernig staðan er í þessu. Jesper spilaði 172 hérna. Og hérna Rikki með 2.39. Og hérna, þá er að sjá stöðuna núna. Út er Þorleifur Jón Hreiðarsson og Dagný Edda Þórisdóttir. Þannig að það sem ég hélt á var bara tóm vitleysa. Fredrik og Steinþór eru jafnir upp á pinna 18.37. En staðan er þannig núna. Ég heyri það, ég er einhver ráðstöfnar sem ég nenni ekki að hlusta á, þannig að ég ætla eiginlega að fara eitthvað annað. Svo. Það er ómargir að tala sömu hlutina. En það er sem sagt smá reikistefnum hver fer út. Ég held að Dagný sé úti, ég held að það sé alveg ljóst. Og spurningin hver fylgir henni, því að svo ætla ég að nefna ykkur, því að nú falla 2 út. Þannig eftir standa 8 leikmenn og hérna 2 brautir út. Þannig að nú fækkum við 2 brautir, nú verðum við bara með 3 til 10. Þannig að nú eru auðveldara fyrir okkur að fylgjast með. Og hérna, þannig að nú held ég að sé komið á hreint hvernig þetta er og hvernig stendur. Nei, það er einhver reikistefna í skráningunni. Þannig að
því að þetta er viðkvæmt sko, þetta er kannski úti á einum pinna og það er ekki gott. En ég sagði áðan að Fredrik var úti en þeir eru bara jafnir, hann og Steini. 14:37 held ég, 14:33 er úti held ég. Þannig að þetta er spurning um 1, 2, 3 pinna. Herru, þetta er hérna smá, það er smá reikistefna þarna. Það er einhver vitleysa í skráningu einhvers staðar, þannig að það fæst ekki alveg á hreint hverju er hvað. En ég sé að Tjúli-vinur minn er stressaður. Hvað segir Tjúli, heldur þú sett inni eða úti? Ég er inni. Ertu inni? Já, ég er með Harry leikast inni. Eru þið jafnháir? Já, sennilega. En ég veit það. Okay. Þannig að það er sem sagt allt í stressi og djóðgangi. Er það ekki Harry leikum sér til? Harry leikum til. Já, þetta kemur í ljós eftir smá stund. Ég ætla hérna að fara eitthvað annað hérna og ég tala ykkur eftir smá. Með Sonax glansþvottalegi verður bíllinn þinn glansandi hreinn. Sonax.
Ég ætla að sjá aðeins, ég held að staðan sé hún klár. Ég held að staðan sé klár og ég ætla aðeins að bógra hérna yfir stjórnarmennina á tölvunni og sjá hvort það sé ekki komið rétt staða. Þannig að það sýnist mér á öllu að Steinþór sé úti á lærri leik heldur en Þorleifur í þessum leik. Þeir eru jafnir á stigum, 18-32 og já. Þannig að mér sýnist á öllu að það sé máli því að venjan og reglan í okkur er svo að það er hærri leikurinn gildir. Þannig að hérna Steinþór úti. Nú er staðan þannig að Rikki er enda efst 1966, Stefán Glæsinn 1896, það eru mér orðið tæma 100 pinnum. Andrés Páll 1858, Hafþór 1853, Gústaf Smári 1836, Fredrik 1836 og Jesper 1836. Svo kemur 1832. Þannig að þetta sé ekki svona jafnt held ég í mörg ár. En þetta er allavega í góðum málum. Og hérna sé Andrés Pál afslappa hann og góðan. Ertu ekki bara í góðu formi? Bara ljómandi í dag. Þú spila bara virkilega fína keilu núna. Já, bara þetta gengur í dag. Og afslappaður og fínn og bara líður vel. Það kemur á óvart. Það er rétt. Það kemur á óvart að hann venjulega þessi strákur mjög æstur og nei, þetta er ljúmennið mesta. Og hérna er flugmaður á Icelandair og eru gaman að fljúga með þessum strák. Þannig ég ráðlega öllum að kaupa miða í Icelandair því að þetta er góður flugmaður. Hérna ætti ég að setjast í sófan á milli tveggja danskra spilara. Og hérna nú ætlum ég að fara að snúa mér á ensku, kannski er einhver sem að horfa á þetta frá Danmarku. Hello, Ricky. Hello. Good game? Yeah, so far. Easy game? No, bowling's never easy. That's true. Even though it's a easy pattern, it's never easy. Yeah, then you have to have scores higher, so it's the same effort. And always you say you have to play, even though it's a easy pattern, you have to play it. Yeah. You can't sit down and say, oh, that's so easy, I don't need to play. Then you're not in the final. True. On my left side, Fredrik. Yep. A little bit struggled in the last game. Do you know what happened? Yeah, I think Stefan, he is a high-risk player and he removed a lot of oil. So it's pretty dry on the right-hand side, so I had to move left in order to create some kind of reaction that I haven't really been successful with all week. Yeah, I saw that. I usually see when Stefan has left the building, it's so difficult to go in his lanes. Yeah, but we'll see what happens when we have random lanes now. So whether I pick one of his lanes again or whether I can have a lane where I can be more on the right-hand side of the lane. Yeah, as we say, when you have a lane, but you can bowl your own bowl. Yeah, exactly. Yeah, then you don't have to bowl something that you're not capable or you're not comfortable of, because you have different on your side. Yeah, but you could say, especially in this weekend, it's not that tough of a pattern, but you have to strike all the time. And the last ball change I made in the last game, I haven't been doing that before, so I just need some frames in order to start striking, and it took a couple of frames, but. And I know that now it's so tight. Rick is a little bit getting rid of you guys, but from second to the 8th place, I think it's 50 pins. Yeah. So it's so tight. Yeah, it's one game. Yeah, it's one game, and yeah, it's 2 strikes. Yeah. So. Okay, good luck for the rest. I will be back to you soon. In 2 games or so. Good luck, Ricky. Thank you. En hérna, þá höldum við svo áfram. Og nú er dregið hvaða brautir eru. Og það kemur á skjáin bara núna von bráðar. Þannig að hérna, það er á hreinu að Steinþór Geirdal fór út á jöfnu við Þorleif. Þorleif var með 240, Steinþór með 230 eitthvað. Þannig að
Hægja í munur, svo sem spila verð, hann þarf því miður að býti það þar út, en í gær setti Steinþór Íslandsmet í 6 leikjum, þannig að svona er stórt högg á milli, en ég kem þetta smá aftur. Þá byrjum við aftur. Núna er sem sagt Andrés Páll á braut 3 á móti Andrés Páll á 4, Gústaf Smári á braut 3, Stefán Klassen á braut 5, Rikke á braut 6, Hafþór á braut 7, Fredrik Årgård á braut 8, Jesper á braut 9 og Þorleifur á braut 10. Þannig að nú erum við komið með 10 brautir, 8 brautir og fækkað 2 leikmenn og 2 brautir. Þannig í þessu sem var áðan þá fjallu þannig að þeir voru báðir með jafnt eftir sem sagt 2 leiki, heildina 1832 minni mig, en þar sem að Þorleifur var með hærri leik þá hélt hann áfram. Þannig að þetta er áfram gríðarlega spennandi og minnir þegar ég sá áðan stöðun að Rikke var með 1966 og 8. sætið með 1832 en annarsætið er með minnir með 1880 það er sem sagt, ég held að muni ekki nema 40 pinnum á öðru sætinu og 8. sætinu. Þannig að þannig þetta verður áfram, þetta verður spennandi, þetta verður áfram partningur, það má ekkert út að bregða, það má enginn gera mistök og það má enginn eins og þetta. Gústaf Smári, þú mátt ekki opna núna. Núna er þetta bara þannig að það er ekkert leyfilegt að opna. Fellur eru skylda og feikjur eru æskilegar ef það er eitthvað sem stendur. Þannig að þetta er spennandi og Fredrik með feikju. Andrés fellu. Þeir opnuðu báðir 7-2, bæði Gústaf og Andrés. Stefán með feikju og Stefán með vellu. Þannig hann heldur áfram. Á 7-8 er Hafþór. Hann var með fellu. Ég sé á Þorleifur á braut 9 með 2 fellur. Hafþór með 2 fellur. Þannig að hann heldur áfram að fella. Tjúli er með 2, hann ætla sér að þakka fyrir það að hafa spilað hærri leik heldur en Steinþór og heldur áfram. Jesper 9. Jesper með 2 fellur og 9 á braut 9 og með honum er Þorleifur Jón Greifarsson eða Tjúli og hann er með 2 fellur. Fredrik Årgård er að búa sig undir að kasta á braut 7. Hann er í neðri kantinum af þessum jöfnu efri kantinum. Af þessum jöfnu 7 leikmönnum.
Sko, við sleppum bara að tala Rikku. Hún er eiginlega orðin leiðilega langt í burtu. Af því að hún heldur þessu og ef enginn sækir að henni að fyrir að vinna leikina, ef enginn sækir að henni, þá heldur hún áfram að auka fórskotið og það endar þetta með því að úrslitaleikurinn verður svona frekar klén. Andrés Páll á braut 4, fikti og nú mun ég flakka svolítið á milli því að hérna nú hef ég betri yfirsýn yfir 8 brautir. Þannig að hérna Þorleifur tók 3. felluna á hann, Jesper með 2 fellur og feiki og fellu, Stefán Klassin hann er með feiki og 2 fellur, Gústaf Smári á 3, hann feikir, opin fell að feikja, það er ekki nóg Gústi minn, það verður bara fara í fellubonkan og rífa þær inn. Rikki opnaði, Rikki er hérna svo í góðum málum, skiptir minna. Ég sá að Julia á braut 9, hann hendi í 4. felluna og svona hljóðaði sitt hljóð. Hann náði til að láta í sér heyra. Hann hérna er mikil keppnismaður og á það til að taka nokkuð dansspor á brautinni og hann er góður kasti og Hafþór með fallegt kast. Virkilega vel gert hjá hann. Þannig þetta er spennandi. Jesper með 2 fellur, feikju 2 fellur, Julie með 4 fellur, Fredrik 2 feikjur, Hafþór 3 fellur, Stefán fellu, feikju og 2 fellur og við skulum sjá þessi það er aldrei inn. Nei. 8 og Rikki er með feikjur, Rikki er með fellu, feikju og opin. Gústaf er með opin, fellu og feikju og Andrés með opin, fellu, feikju og opin. Þannig Andrés, svo er þetta svo óheyrilega dýrt þegar það er bara svona 2 leikir eða 8, svona einn svona dabra leik. Gústaf setti fellu. Líka vegna þess eins og ég voru að ræða við Fredrik áðan. Að einn leikur 50 pinna munur getur bara verið þessi eini leikur, þá farur úr neðsta sæti upp í annað sæti. Já, það er sem betur fer. Við vorum að vonast til þess að þetta yrði spennandi og þetta er spennandi núna. Nema bara blessun nú Rikki, hún er ekki spennandi. Andrés hendi í fellu og nú þarf hann að setja þær nokkra saman. Þær verða bara að koma. Við sjáum það að Stefán er í öðru með 18.96, Andrés í 3. með 18.58, Hafþór í 4. með 18.54, svo kemur Gústaf 18.36 og Jesper 18.36 og Fredrik 18.36 og svo kemur Þorleifur 18.32. Þannig þetta er bara í játnum, þetta getur allt gerst í þessu. Og á 7.8 Hafþórar kasta og fær fellu, 4. fellan í honum. Þorleifur sett í feikju, hann er með 4 fellur og feikju. Ég segi Jesper er komin í gang, hann er komið 3 fellur á braut 9 og 10. Þetta verður gaman, þetta verður gaman alveg til enda. Og vonandi. Ég ætla ekki að fullera það en vonandi. Og ég er, eins og ég segi, ég er alltaf að vonast þess að fá einn 300 leik og ég segi ykkur að þegar það er komið fram í 10. ramma og ef einhver með fellur fram í 10. þá segi ég núna er one. En fram að því er engin one. Og Fredrik á braut 7 setti í fellu nr. 2. Þannig að Fredrik með 2 feikjur og 2 fellur. Hafþór með 4 fellur. Á braut 9 Jesper með 2 fellur, 1 feikju og 3 fellur og stóð 10 hérna eftir. Þorleifur er með 4 fellur, feikju og fellu. Nei, fellu og feikju. Stefán, hann setti í aðra. Stefán er með feikju, 2 fellur, feikju og fellu. Svo er Stefán með hérna tveggja halda og sýnist auðvitað að sé að kasta júr á þeim bolta. Og ef hann er að kasta því þá þurrkar hann svolítið upp olíuna, það er svolítið erfitt að fara á eftir honum. En
þarna var Hafþór með 9, hann er 10, hann stóð eftir, hann er 4 fellur og 9 og vonandi feikir hann því. En ég sé það að Andrés Páll er ekkert í rosalega sterkum málum eins og staðan er núna. Hann gengur hálf illa og Gústaf Smári á braut 4, hann verður eiginlega að fá fellu, hann verður eiginlega að halda þessu áfram. Þetta er þarna eldi skátinn alveg. Andrés, lokar, það er líka hlusinett. Og Hafþór á braut 7, hann þarf að loka þessu, hann gerir það. Og Fredrik feldi, þannig að Fredrik var með 2 feikjur og 3 fellur. Þannig að þetta verður áframhaldið, þetta er bara, þú veist, það er bara þannig. Gústaf Smári lokaði, segja Jesper, hann er á braut 10, hann er með 2 fellur, feikju, 3 fellur, feikju og fellu. Gott kast. Stebbi með fínt kast hérna á braut 6, kastaði flottu bolt. Setti 2 saman. 8, Hafþór, fellu. Enda líka menn verða bara að halda áfram. Þetta er keppni í fellum en ekki feikjum. Ef þú ert feikjumeistari í þessari keppni með þennan ólífur þá kemstu lítið áfram. Þannig að Fredrik er núna skulum sjá hvað hann gerir. Þetta var fínn bolti, vel kastað. Hann setti í 4. Þannig hann er með 2 feikjur og 4 fellur. Hann er að koma sér inn í pakkan aftur. Rikki hérna á 5 og glæsilegt. Vel gert. Gústaf Smári á 3, setti í fellu en það er bara ekki gott þegar náðu ekki að setja það saman. Andrés Páll er bara með 9, hann er ekki að finna þetta núna. Við skulum færa okkur yfir á 7, 8, 9 og 10. Ég sé að Tjóli er að undirbúa sig á 10. Og hann er með feikju þannig. Hann byrjaði á 4 fellum og svo endur við verið bara feikja, fella, feikja. Þannig að hann vantar í rauninni, hann hætti við því að Hafþór fór upp á 2 brautum frá honum og Hafþór setti og svona sjá hvað gerist. Já, það kom þarna einhver keila, einhver skáti þarna síðbúinn og hendi 10 niður. Þannig að vel gert Júli á 10 og hann beygði vel, það var gott hjá honum, hann felldi. Þannig að þetta er bara, þú veist, þetta er ekkert fyrir hjartauka. Það er þvílík spenna í þessu. Stefán Klassen hérna á 5, hann þarf að sitja í 1 enn. Þó að sé í öðru seti, þá þarf ekki að slaka á, hann gerði það. Það er bara, það verður að halda þessu áfram. Skulum sjá hvað Andrés Páll gerir. Andrés Páll, það er sko núna eða ekki. Núna. Það er rétt. Þetta var vel gert. Það því ég segi sko, þú veist, hann á ekki nema 90 pinni viðbót, hann er fyrir 200. Það er bara nauðsynlegt ef hann fellur út. Allt undir 200 í þessum olíubyrði og þessum aðstæðum er ekki gott. Sérstaklega ekki í þessari baráttu þar sem að allir eru nýjafnir. Og Fredrik Overgaard á braut 8 er að feikja. Þannig hann er komin í 148 í hérna 7. ramma. Já, þetta er Rikki henn á 6, sjáðu þið stelpur hvað þetta er einfalt hjá henni. Að vísu búið að æfa gríðarlega í gegnum árin. Það er líka voðalega gott þegar hjón er í þessu saman. Þá geta það bara æft og þau höfum samt eitt barn í blessunni og þannig að þau kannski fara bara með barni með sér og leikum sér í keilu saman. En ég sá hérna 3 og 4, Gústaf Smári sem var að setja í 3. Og þetta er það sem mun hjálpa honum. Hann fer, ef hann fellir út, þá fer hann í 198.
Andrés Páll verður að setja aðra. Já, það er rétt. Það er rétt. Hafþór upp á braut 8. Fékk fellu með því að 6-an sýndist mér datt hann í rennun og datt svo á 10. Já, þetta gerir svona menn þurfa að fá hjálp stundum og þá fá þeir það. Stefán Klassen braut 6. Glæsilegt. Velgert. Virkilega velgert er Stefán. Og hann sýnist mér, hann teygir eftir hvert einasta kast þannig að á náranum, þannig að nárin er eitthvað, það er skulum vona að nárin haldi. Það sé ekki eitthvað sem að gefur sig kannski komin að úrslitaleik eða ykkur og gefur sig. Braut 4, Gústaf Smári, 1-1, sagðan, það fékk 1-1. Þannig að Andrés verður að setja það. Hann bara hefur ekkert efna því að missa það. Rikki hérna á 5. Já, hún er alveg með þetta sko. Hún hefur ekkert fyrir þessu. Ekki neitt. Andrés Páll, braut 3, setja aðra. Núna. Það er rétt. Það er rétt. Hafþór á braut 7. Hvað gera hann? Ói. Ok, fekk 9. Það er 9. Og Stefán fer hérna upp á braut 5. Ég sé að Þorleifur fer í 2.28. Það er fínt. Stefán, þetta fella. Þetta var flott kast. Virkilega vel gert. Og Gústaf, þetta var aldrei að fara. Því miður. 215. 215 er nauðsynlegt. Það er allt nauðsynlegt. Allir pinnar sem þú átt mögulega á er nauðsynlegt að taka. Hafþór tók feikju. Þannig að Hafþór er með 208 í 8. ramma og feikju 9. Þannig að hann getur farið í 258. Fredrik er með og Rikki heldur hún bara áfram. Nei, hún ákveða aðeins að róa þetta niður. Nei, Gústaf fekk ekkert út af þessu, hann er í 214. 191, 201 hjá hérna Andrési, það er bara gott miðað við það sem var komið á undan. Og Andrés kvartar í 201. Velgert Andrés Páll Júlíusson því að hann byrjaði herfilega. Þetta var fínt að fara í þetta. Rikki opnar sem að gefur henni 181 í 9. rammanum og það er og Hafþór með 7 stendur þannig að hann getur mest ná 247. Rikki getur náð ef hún tekur 201, hann tekur hann 46 pinna af henni. Þetta er svo fljótt að koma á. Og ég sé að Jesper er rosalega fljóttur að spila hann hérna frekar en beðum að róa sér niður heldur en hitt. Fredrik er með 208 í 9. ramma á fellu, en hann getur farið í 238. Stefán, 1-1, þá er þetta í fínum mál. Stefán er í fínum mál. Stefán getur líka núna gríðarlega mikið af Rikki. Hafþór lokaði sínu, þannig að Hafþór getur farið í 247. Rikki þarf náttúrulega núna þarf að fella út því að Stefán er að taka henni 50 pinna. Já. Þannig að hérna, það jafnast á bara niður. Stefán fer bara nálgast hana. Ef Stefán tekur af henni 50 pinna, hann var nú ekki svo mjög langt frá henni. Hann var sko, hann er í öðru. Sko, Rikki var með 1966, ef ég minni rétt. Og, já, Stefán setti aðra.
Hafþór 2.47 og Fredrik 2.38, 2.36, 2.36, Riki, eini viðbót, getur hann farið í 211, 268 hjá Stefáni, þannig að Stefán tekur hann í 55 pinna og ég held að hérna hafi munað, já, við skulum sjá. Það sko, Rikki var efst með 1966, Stefán í öðru með 1896, þannig að hann er 70 pinnum og hann tekur af henni 60, tekur af henni 50 pinna, þannig að hérna það munar kannski einhverjum 20 pinnum, þannig að þetta er alltaf mann að jafnast upp og verða skemmtilegra. Og Rikki tók, já, 211 á móti 268, 57 pinnar og hérna, já, þetta er einfalt, þetta er fljótt að koma, þetta er fljótt að gerast. Þannig að núna kemur aftur að Rikki og Jesper spila saman. Fredrik fer upp og spilar á móti Gústaf og Andrés Páll og Hafþór spila saman, Stefán og Þorleifur. Meðan að gera sig klára, þannig kem ég eftir örskamma stund. Með Sonax glansþvottalegi verður bíllinn þinn glansandi hreinn. Sonax. Nú skulum við sjá hvernig hérna staðan er raunverulega. Sko, í fyrsta seti er Rikki Holm með 2185, í öðru seti Stefán Klassen 2164, þannig að komin í 21 pinna. Í þriðja seti er Hafþór Harðarsson með 2100, þannig hann vantar 60 á Stefán. Í fjórða er Fredrik Orgård með 2072. Fymta er Jesper Aðabó með 2070 og Þorleifur Jóhann Hreiðarsson 2060 og Andrés Páll Júlíusson 2059. Þetta er Gústaf Smári 2050, þannig að það er rauninni allir, já, það munar 50 pinnum úr þriðja seti í 8. seti. Jafnara verður þetta ekki mikið meira. Þau eru að stinga aðeins af Stefán og Rikki og samkvæmt þessu þá fara þau í úrslitaleikin. En Stefán er búinn að spila vel núna. 279, 233, 268.
þetta er það sem hefur gefið honum að vera búinn að nálgast strikka svona óbóðslega mikið. Já, þetta er spennandi. En þau eru byrjuð í seinni leiknum þannig að ég heyrist Þorleifur vera að fella. Þannig að Jesper er ekki í góðum málum. Hreint ekki neitt. Hafþór er komið 3 fellur. Andrés með 2 og undirbýr 3. skot. Þorleifur er með 3 fellur. Stefán með feiki og fellu. Og er að undirbúa. Þannig að þetta verður áfram svona tóm spenna. Stefán Klarsson, hvað gerir hann? Hann feldi. Það var ekki vandamál. Þannig að þetta verður áfram skemmtilegt. En þetta kemur aftur eitt smá. Það er eitthvað smá. Andrés fékk hérna 9, fékk 10 svo kallega. Sjá, Þorleifur, Jón Hreiðarsson. Það er nafni í tjóli. Sjáðu, rétt nartaði á sinn. Þannig að hann er ekkert búinn að gefast upp. Rikki fékk 9 fekk fellu. Andrés Páll og Verður. Já. Stefán Klarsson hinum megin, feikju 2 fellur. Á braut 3. Og skulum við sjá. Þetta var fínt kast. Þetta var 3. fellan. Stebbi nefnilega er ekkert að gefa eftir. Hann ætlar að vera jafnfætis Rikki þegar hann kemur aðeins í úrslitaleik. Hann ætlar sér þangað. Hafþór hættir við. Eitthvað truflaðan og ég sé að gerir sig kláran aftur. Það er gott að hætta alveg við ef maður verður fyrir truflu. Það sem er vandamál í honum núna er hann sér þarna á braut 8 er ekki. Þannig að hann var kannski hræddur að pinnarnir kæmu niður eða ekki og þess vegna beið hann bara. En ég sé að Tjúli á braut 3, hann ætlar að fá sér 5. felluna. Þar með væri hann komin í baráttuna. Sérðu? Það er svo 5. kom ekki. En fellu samt. Þá kemur hann meira inn í baráttuna. Því að hann vantar nú ekki nema einhverja 50 pinna. Hafþór. Og hann fær 7-10 fellu. 7-10 stóð sem er erfiðast að glenna í keilu en svo bara datt. Hafþór með 4 fellur, Stefán, feikju og 4 fellur. Stefán er að kasta flott, hann er að spila flotta keilu. Andrés Páll, þessi var ekki alveg góður. Nei, þetta var eiginlega bara, já, takk fyrir 9. Mér fannst þetta bara takk fyrir 9. Og Rikki á braut 7. Á 9. Sko, það skiptir engu máli. Þorleifur Jón, hann lofaði mér reynda 300 leik í dag. Hann sagði við mig, ég sagði þess að 110, það var ekki góðið 300 leikur í mótinu. Hann sagði, hann kemur í dag. Þannig að hann allavega leggur allt undir þetta að reyna að standa við það, að komið 300 leikur. Hann er komið með 6 í röð og við verðum að
vonast til þess að það væri náttúrulega geggjað að stæði við það því að maður athuga það að 300 er 100 pinna yfir 200 meðaltalinu. Stefán er alveg óstöðandi núna. Óstöðandi. Og Hafþór eru á braut 6. Hann þarf að halda áfram því að Stefán er að gera, Þorleifur er að gera fullt. Hann þarf að halda áfram, hann er í 4. sæti svo er. En þá er eitthvað truflan, hann er ekki alveg þurr á þumlinum finnst það. Það er eitthvað sem truflar hann. Jesper á braut 7 og Jesper fellir og tekur fellur með 2. Hann byrjaði 6 og 3 og 8 og 1. Þannig að Jesper er núna komið 2 í röð og Julie heldur áfram á braut 3, sett hann einu í viðbót. Þannig að hann er öflugur núna. Hafþór, vel kastað, alla leið og fekk fellur. Númer 5. Stefán feikja, 5 fellur. Julie, 7 fellur. Þetta er allt að gerast. En ég segi það að ef einhver getur verið svo kokki að segja mig að hann ætla að taka 300 þá er það Julie.